Шаганың чаазы болур. Шагаа-биле, акы-дуңма, ада-ие, арат-түмен. Амыр-менди айтыржып, ак адакты аай-дедир солчуп, амырлажып, алтай таңда аажок тейлеп, ак чем өргүп, артыш саң салып, ак шагааны алгаалыңар, йөрээлиңер. Оваа дагып, одувусту чемгерип, сарыг шайдан аартап, чаглыг эъттен чооглап, үжүвүстү бузуп, үлгенелиг чөкпекчип, кажык ойнап, тевек ойнап, харга кактанып, каргыраалап, хөөмейлеп, кожаң ырны контур-даа бол, кончуг өткүт ырлажып, шыдыраа ойнап, чыраа аът мунуп, өгбелеривис чаңчылдарын өскертпес шагаалаалыңар. Дагаа чылында таңды тыва түмен чонну тайбың чаагай чурттаалыңар. Аарыг-аржык болбазын, айыыл-халап турбазын, аас-дыл үнмезин, ак-көк Тывавыска, дыңгылдайлаан тыва черге тыва шагаа делгерезин. Курай, курай, курай. Четтирген.